Nā, i whai pūtea tētahi pakihi waihanga pakiwaituhi i Rotorua i Te Puni Kōkiri ki te waihanga pakiwaituhi reo Māori e 22 meneti te roa. Hei tā Te Ōkiwa McLean, ko te ingoa o ēnei pakiwaituhi nei ko Ūpoko Kōhua, ā, i kōwhiri rātou i taua ingoa, he whakapono hoki nō rātou e māhorahora ai te reo me wāwāhi i te tapu ki runga i ētahi o ā tātou kupu. He pakiwaituhi reo Māori hou. Tū, koia tātou kahi. Me te aha he mea waihanga e te Māori. Ko te hiahia kia tō mai te i te Māori pop culture ki roto i tō tātou ao. He pūtea tautoko i whakawhiwhia ki te Kura Pakiwaituhi o Rotorua e Te Puni Kōkiri kia waihangatia ngā hōtaka 15 i te terenga kotahi. Katoa katoa i te reo Māori. E tū, kua takahia e ō uri te mana o tō tātou whaea. Ā, mehemea he, he, he kiriata Māori ka puta, he hāngai ki te, ki te waipiro, he hāngai ki te tarutaru, ki te, ki te, ā, ki te tūkino tamariki, tūkino wahine. Ā, nō reira, ko te hiahia o ēnei pakiwaituhi o mātou, ā, ko te titiro ki ō tātou wheako, pēnei me te tākaro pūru rawhe i roto i ō tātou, i runga i ō tātou marae, ā, pēnei, ā, i whakaaro ake kei hea te Māori Star Wars, nō reira i whakaaro ake, ā, ko te, ko ngā pakanga o Matariki pea. Nā ngā tauira o mua o Nigel Ward te terenga nei i tuhi, hei tāna, kua roa ia e pirangi ana ki te whakaputa pakiwaituhi Māori. Because I'm a real pop culture focused fella, I grew up on He-Man and Transformers and stuff like that, um, because we didn't really have Māori pop culture there then, I, I didn't bother with it sort of thing. So I really want to provide that for future generations and these people, the animators I've been training are just amazing people and tell great stories. Ko Ūpoko Kohua te ingoa o te terenga, inā rā ngā horopaki huhua i te hōtaka kotahi. Tuia ki tēnā he kaupare atu i ngā taupā. Ko te whakaaro i a au, mehemea e hiahia ana tātou kia hāpori Māori, or kia, kia reo Māori ō tātou hāpori, ō tātou Aotearoa whānui, i wētehi wā me wetekina i ngā tapu. Hei tā Kingi ko te painga o ēnei mahi he whakakōrero i ngā kōrero onamata mā roto mai i ngā hangarau o inamata. Engari e mārama ana me ki pena, pena tātou ka kore e kōrero i ō tātou pakiwaitara ka ngaro ki tētahi wāhi, rānei ka waiho mā tētahi atu e kōrero. Inamata nei ka koke tonu ngā mahi pakiwaituhi, ka mutu ko te pae tawhiti kia hua ake he taiwhanga pakiwaituhi Māori ki Rotorua. Te Okiwa McLean, Te Karere.